Nyob zoo, hnub no peb tuaj cog liaj na. Pab no ces yog qwj xwb es qeeb dhau lawm, tseem nyob puag tim ntsis liaj tim no. Ho pab puag tod ces yog xob laim thiab, caum tsis caum yuav txog tod tsis tos pab no thiab. Ob tug no tos cog tim ntsis liaj na. No ob tug ntxhais paum hov. Es tsis tshua txawj cog nplej pes tsawg, es cog qeeb zog, cog puag tim ntsis liaj tim no. Ho cov puag tom no ces yog xob laim. Ncaum tsis ncaum twb ua ti tim ntsis liaj. Hnub no ntshe yuav tshav ntuj kub heev ib yam nag hmo thiab yom. Ob tug hluas nkauj no yeej tham txog qhov tshav ntuj kub ces mus pw thiab mus nyob no lawm. Ob tug no yog ob tug muam ntses qav. Tus ntoo ob lub kaus mom yog muam Ntxawm Xiam Hlwb lawm. Tus Maiv Ntxawm Xiam Hlwb es rau khau vau vau rau ub rau no ntawd. Lawv daim liaj mas ntau kawg nkaus ib yam li qhov nej pom na. Hnub no yog ua cas cog tau tsawg mus no. Tsis muaj muam Ntxawm Xiam Hlwb tsis muaj hluas nraug tuaj cog thiab xyov ua cas tag. Hluas nraug xyov twb mus pauv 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 zog nraug ntshai rau Maiv Ntxawm Xiam Hlwb ua muam ntses qav.